Uninang, saikin hai Langdon ismahasan tain kasia istanda. Moto manaskal isan isa 12 tu 6 hai mahtuqatan mapasadu, malisbunun, mapatahu masbahlu tu Saiduan. Hai lopa kadau hai na satangu sakatan sadu maskaimanan tu na Saduan. Masa isan 6 tu buan masan tu hanian, maubaca tu Bailivusan hai matu di antan sia bibiu ca maza Laipunalan na maza luku ha maza Bunun hai nau tu kapaliuni tu batu is kanumahap amin ais. Isan sia Taitu tu sia mas andia, Yenping siang maza Gukusiwan hai maza Kumuingan hai lopa kadau paskan mas andi tu sias andia te nauan hang sia miliskin tu hadang, mahtu, mapainsun, mapataidaza mas inai tantu singkuzakuza. Isan sia Taitu tu Yenping siang Hongye sas pasnanabanan tan hai mapasnavan lopa kadau masang sia haningu lopa kadau andia kaunian tu Tautian maza uvazan mas mot tu kan mahan sia mai. Isan antu Kingsin siang tana maubaca mapasnavan mas tu paun itu mailan tangus habas tu singkapan dian tan hai, mai Saduan hai nau tu kat maan sumais. Sinaliu na sangan mas na kaimanan tu na Saduan cia hai lopa kadau na satangus tama sivit mas antan sia Bunun tu tu asang tu tus'a tu sinaduan. Palitangus ta mapatahu mas isan sia asang tu mahusbu madaing tu sinpahalinga. Masa isan sia 6 tu buan masan tu hanian tu di masa sias subuta ha maza Hudan hai maza antan sia Takauking, antan sia di tu Ganigu cia bibiu. Piasain cia maza luma ha ais kalaipunalan amin. Hai matu dia maza miningkulaza sias Laipunalan na sias luma ha Bunun hai lopa kadau paliuni kai tu iskalumahaf. Makua sia tu ispaliuni masivit ta mas kaunian 部落大事記。 Masa isia masan 1 tu buan tu 7 tu hanian. Takaus situ ging, paingap 是丹达政府. Taudanin kaimas isain 1500 andia mu'mua siadau, isain tanpaliuni tu masa Laipunalan mas 06 i a hai na mapasikua. Hai da tu taan mapusan tu muda masinasia bibiutan a maza sias Laipunalan amin tu Bunun miniahdi, mingnasain tanpaliuni amin. Hai tu pakai tu masa isian 60 masan han tasa tu hanian tu masa Laipunalan a hai supahin amin a maza sias huma mahupat sia tu kamuntunu hat, au namah tu ka inangazaf amin, isain sia ananakan tu sias huma siadau, sikalumah mas 组合无弹, miliskin tu hadang mas isain sia nalus'an a maza putan hai kanahtunga va siadau tu sias sinindangaz kalumah. 因為確實我們所有的建地都已經不見了，如果政府用一些法，一些規定來去約束或是束縛我們這些我們希望興建的地點呢，可能會造成我們所有災民一些不便。 緊急完成會勘之後，我讓紅會做評估，趕快給我們確定，但是也要我們把幾個土地安全、土地平整，大家實際上有使用這個房子這個顧慮要給它消除，他才能夠向會長報告說他做這個事情是有意義的。 那最後一個顧慮就是，這個事情是沒有辦法比照。 Paliuni kai maza sihuan na tupin tu asiadau hai tuluni mas nakat 100 adia 500 maulak sias sinindangaz a. Maza isain sia 611 na sias Laipunalan amin antan sia bibiutan a sias Bunun amin hai na inangazan. Na sia mas takaus situ sia sihutan mas 紅十字會 mindangaz tu napasikunan nian, na iskili mas dalah tu na iskalumah. Nguat mais mantukin tu papia siadau hai, maza kai sihuan mas mumu 紅十字會, na naintan a maza pasiskun a siadau masaul, na ispalimantuk. 因為土石的後遺症的條例來延伸處理的特例，所以這次呢，市政府跟紅會是專案處理這樣的一個特例的安置，以後就沒有這樣的安置規定。 Tu pakai maza sihuan tu mais kanahtungin mais saul tadau hai mais isain sia katavin 600 na kanahtungan iskalumahan nian. Katupa tu, asian hai iskavaivi. Mais malanauin, aizi na muhna maupat sia hai nanin ka kasdangan mas tupaun 500 mas andi tu maulak tan a maza sinindangaz ais. Landun a maza tu dazu. Masdang amin tu masa Laipunalas maulak 風災 tan hai Laipunalan muntunuh isain sia dia taitu a 紅月溫泉 a sias talisuas dahdaha. Hai lau pakadau naya miliskin tu na makuuni tu tas tu uku tu muda masui na iskahna sia cia kauni hai maza sinsailang mas isa mintau lu tas tu Saba tu vihan 5 tu Hamisan kanahtungan namah tu tantungan talisuhan. Maza talisuhan na dahdaha 紅月溫泉 masa 500 mas maulak 風災 tanangaus hai sia mas mumu 觀光局 tan tainiuni saitan. Tu di mas matu ka Laipunalan na sian hangsiat nitu kaipiang kakahna hai maza sia 延平鄉 tan gugusiu miliskin tu nakat 1000 kanana kauni. Kili masui tu naiskusia siadau hai, aizin tu 500 tu manga maza namah tu iskauni saitan hai kanahtunganin lau pakadau. 明年度跟103年度預估要投入大概7000萬元，那整個溫泉設施，包括營運的部分就可以完成。 Naiskahutu na siadau silunghuan mas lailaitan kanahtunganin. Ungat naiskauni mas andia talisuhan tan a siadau antan sisilatan hai, nau tu na asang tu makisaip masui hai lau pakadau maza gugusiuan hai, maza sui hai aizin. 因為沒有列入888風災的重建，所以這個經費真的是很困難。還好代表會的幫忙，有些部分是我們自己追加，還有6000萬在主題工程的部分，觀光局已經答應了，在這2年內完成。 所以這個經費到目前是已經是算是已經都到位了。 Talisuhan tu dahdah hai nau tu tudi maza antan saintan a sias gugusiu hai matu uaizan mais kasui saitan. Lau pakadau maza antan saintan a takisdada Bunun hai miliskin tu kaipia vasa kanahtungat na supahin a Bunun a mahtu kau saintan kudakuda amin. 我們地方也是很需要這一塊，仰賴這一塊地，有的在外謀生不方便嘛，有的可能也是很需要溫泉這一塊，讓我們那個原住民幾個比較弱勢的團體，可能在這邊找到工作做，是這樣。 Matkaya naiskahna saitan a sui hai sausain sia tas tu uku tu 200 tu mang. Pangkaumanan kain tu num tu masan tu mangan na iskusian na iskah na mas talisuhan tu dakdaktan. Masdang mas antamav sia dakdaktan na aiza tu dusa tu kubu kayas i tu uniang masihutan tu dalah hai na balivun na sia dau. Hai tu pamaza gukusiwan tu laubakadau maza mumua 國有財產局 hai na stalin na sia dau ispabaliv. Pat mais asian tu sias dakdak tu talisuhan mais kanahtungan hai maza 延平鄉 hai na mahtuin maku uni masai tantu tantunguan masial kasui waizan hai landun maza tu dazu. Mais na sia asang tu taiazan 部落訊息 na palitangus ta paliuni mas maza Takisain sia taitu 延平鄉 tana gugusiu aiza hang sia kaiunian na tupaun na taisinghal mas asang tu dailaz 社區亮點計畫. Hai tutua tu minia maza in cia singkuzakuza na kausain sia taihukutan mapatantungu. Hai pakasainun ta sia ibu mapatahu tu makua sia tu singkuzakuza. 游民上，我是來自臺東的伊布。那現在要跟大家介紹的是，在17號跟18號，我們延平鄉公所有一個補助的一個計畫，叫社區亮點計畫。那我們這一次呢，要帶三個國小，我們鄉內三個國小，鑾山國小、武陵國小跟桃園國小的小朋友，到臺北天母棒球場，在那邊會跟臺北的一些我們的好朋友會進行球類的交誼。那我們也會有鑾山村、桃園村跟武陵村三個村的幾位文化志工，我們的爸爸媽媽，他們會將各村的文化特色，那也會在活動的會場旁邊呢，我們會有一些的文化市集的攤販，那也可以讓大家認識各村，也認識布農族的文化。那期待在北部的所有的鄉親朋友都能夠一起來參與。那更希望如果是漢人朋友，歡迎你們能夠來天母棒球場去體驗我們布農族的文化，跟看看我們的小朋友的打球。 Nitu kaupas mita tu Bunun tuta tu spalihumisan na ispatahu. Laubakadau maza saan sia 臺南師大 hai makanililibin amin tu maza Takisdaza hai supai na maza singkauni o 臺南市地區原住民的味道也越來越濃厚了哈。 Laubakadau na mungabin tau na saan sia tupaun i tu Lukai Laipunuk tantu sias lus'an mas kai maduq tan hai pakasainun ta sia mumu kaunian 臺南原住民發展協會理事長柯淑霞 mapatahu tu makua sia tu sinlus'an. Baba makananu, 我是臺南縣原住民發展協會的理事長，我是魯凱族，那我的族名叫 Balang， 我是 Lulan 的家族的。我們這一次的這個活動是2012年臺南市原住民日。那我們這個原住民日，我們主要的一個活動是用我們魯凱族的小米收穫祭為這一次的主要的活動的一個祭典。 我們早上是先做我們魯凱族的花環，因為那是 DIY 的教學。那接著下來就是我們會有一個頒獎的儀式。那小米收穫祭是在頒獎儀式之後，我們才開始真正的做這個小米收穫祭的一個祭典。然後再有盪秋千跟赤足球，還有那個徒手爬繩取百合的一個活動內容。 因為其實這樣子的儀式不是我們年輕一輩的人來處理，所以我都是邀請我們原鄉，我們從霧台那邊邀請我們原鄉的長輩跟耆老來處理這一次的祭典這樣子的一個儀式。 這個小米收穫祭能夠讓更多都會區的人看見這樣子的一個活動，更凸顯魯凱族的那種族群的那種向心力，跟不是只有魯凱族，是所有住在都會區裡面所有的原住民的那種向心力跟親和力。 希望這樣子的一個活動吼，能夠帶動整個大台南地區的所有的原住民能夠在一起緊緊的融合在一起。 我想這是我辦這樣子的一個活動的一個最重要的目的。 Tuza tu maza i tu Takisdaza maza palihumisan hai asa tu iskili mas pakadanas sia dau ispasadun na tatan. 我們要特別舉辦 mas tupaun 特展, pakasainun sia 特展 tan hang sia 讓這個所有的民眾進一步認識我們原住民族的優美的文化。Hai maza nia mu'mua kaunian tu sias 台灣大學 mas 蘭嶼部落基金會 muskul naya kauni mas tu paun maza itu pangkalkalan yami cuta na sias mas itu kaunian sinpasaduanan hai na papasikuna sia dau iskauniat na ispasadu ispasahadmas taki Taihukutan tu Bunun hai. Laubakadau pakacainun ta sia sinavanang sia 台灣大學人類學系 tu sias vat kaunian hausulan tu makuasia ra. 我是台灣大學人類學系，我叫侯素蘭哈。那我們11月9號開始到11月18號有一個達悟族的一個特展，它的名稱是再現台灣原住民的傳統智慧——達悟雅美人器物與生活藝術。那這個特展呢，它本身的一個特色是我們是跟蘭嶼部落基金會他們合作，然後就是由部落基金會的人，然後來做一個圖片圖文的一個撰寫，然後由他們自己來說他們自己的一個文化、一個傳統。那我們在展場裡面也有配合了，就是我們系上老師也選了大概十幾件的雅美族，我們系上收藏的一些標本，雅美族早期收藏的一些標本，然後配合這次特展，然後做一個展示。那這個是就是我們今年博物館的第一檔的開始的一個特展活動。以後每一年都會有一個，因為這個是一個系列的，所以呢，我們希望可以每一年都有不同的一個族群，然後來做這樣子的，由他們原住民自己來說他們自己的一個文化。 Hai laubakadau maza taki sia 台中市 ta na sias uvata nai sinavana na pistama mas malis Bunun ta na hai 在台中市要準備要考族語認證的學生要注意聽這個訊息啦。Laubakadau maza nia mu'mua kaunian maiasang 協會 an hang sia isain sia Taiciu ca kai na kauni mas tu paun mais na pistama na kasun mas malis Bunun hai. Aiza maza inin cia na sikauni na pistaman. Makuasia dau pakacainun sia tu liskadan 邱夢玲 malas mapatahu. 我是台中市布農族馬來桑協會執行長邱夢玲，要跟大家宣布一個好消息，本協會自下個禮拜五一直到12月的第三個禮拜，每個禮拜五都會開設一個原住民學生族語考前加強班。那時間是晚上的7點到晚上的10點，那地點是在柳川東路跟南屯路口以馬內利教會。那希望今年有意要報考族語證明的這個學生或者是家長都可以一起來參加。那我們的課程是免費的。哦，kobaca, uninang. Uninang, laubakadau na sahanin ta masivit mas tasu Taiwan ta tu sias isuampuk. Masan han tasa tu buan tu masan han patuhanian i sia kalingku sias 東華大學 muampuk palihan siam. Ingkai tu hanian, sausain sia masan han tasa tu buan tu masan han num tu hanian i sia Taitu sias 史前博物館 tan mapasadu mas mailukis tu paspah tu kayunian as hailangun. Ingkai tu hanian, sausain sia masan han tasa tu buan tu maciun tu hanian i sia Taitu king 金峰鄉, pai matan dia puah ha 洛神花 hai kapuah laubakadau. Ingkai tu hanian, sausain sia masan han tasa tu buan tu maciun tu hanian i sia hitu 原住民文化園區 tan hai na mapasadu mas kayu tu kayunian. Ungat laubakadau hai na sahanin ta masivit tu isa masial kudkudan 求職訊息。 I sia 大高溪大寮區問奇通運有限公司 unting mas lailai tu is-amas uvat. I sia 大高溪小港區林商行強化安全玻璃股份有限公司 isentan kudakuda. I sia 大高溪 Okayama 台灣基督長老教會高雄總會岡山教會 isentan minunis ma'asik. I sia 大高溪 永豪機械工程有限公司 mapistataba ma'istu. Isianan tuking 南投縣南投市宏源交通標線標誌股份有限公司 isaintan ka luma'. Isianan tuking 魚池鄉九族文化村股份有限公司 naisaintan lungi uduli. Isianan tuking 南投市喜年來股份有限公司 naisaintan masubus hai mangsut. Isianan tuking 南投市奇奧國際企業有限公司 isaintan pisuni masismu tu ashailangun maspuah. Taisumsum tu mahtuang amin ingkaduan masmasiaz kuzkuzawan. 祝福大家找到喜歡的工作。 Sinhuang tu maibac malanawin hai na supang baklu saiduan a sipatahu ta 休息一下。 Ingkasia masantubuan hai maza umum malisbunun patahun masbahku tu saiduan hai. Na mapasadu kaimin mas inisainan sia asang tu inhumisan saiduan paisnabanan. Eci tua kincencengan la sinbung ca piniliq tua sijalep cami ca nakacaisian. Aca sipacunan ca sitaucikran tua icu a kiqadap aca sinbung. Ula ca nakumlang tu kumutakuta nga citai a siakai tucu. Sinbung nukui bian kan hia ga musasjai kalabun ni ta 400 itaitawang 400 seji. Kezai ni ga 400 kenhan kani. Duk musasmu israsun ni ta 4500, pinjian kuarak cinbuanan kani uji. Laubak a dua maza sihuan mes maupacai tu mapapahatas maskukubungtan hai mastanin maspakasainun amin sian da katukato tianawan. Hai laubak a dua sia taitu 延平鄉 tana sa kukusiu hai paskanin mas naiskudakuda saita dua maza tianau simamai paska lipuing kaunian kungunci. Vautuhanian mapaska mapasaif mas anditu kusia tu tianau sian sain sia 延平鄉 tu kukusiu. Hai maza kukusiu mas antalin mas saitan tu tianau hai maza lipuingan tu pakai tu asa tu pisialaf iskusia. 為了要提升我們公所的服務品質，加快我們這個線上的作業，我們那個鄉公所這邊是比較缺電腦，所以剛好就透過我們這幾位朋友的這個幫忙啊，特別來這裡辦理捐贈典禮。 那希望說這個電腦呢，能夠真正帶給我們鄉公所一個作業的一個方便，那個提高我們公所為民服務的品質，這樣子。 Antalin kaya maza kuciwas tianau tan hai tu batu maiskat nitu mapisial mas saitan tu singkudakuda hai nakasisuhai suna sian. 平板電腦，還有呢，這個所謂的iPad 是最近最夯的一個技巧。那我們要提高服務品質，如果說每一人一部平板電腦，就在主管之間就可以做互通，對橫的聯繫，這個是非常好的一個工具。 當然服務不好，我們就把電腦收回來。 Maza kaya 延平鄉 anai tua tu kamangadaban tu takisdada tu asangat nau tu masial mes kamakuunin mas pakasainun sia katukatutan. Hai malauk a dau sihuan hai nasutupin amin tu asin amin a singkudakuda tu 移花作業. Laubak a dau aizing kaya maza tianau a isaivan hai na acivitanin tu maza sian tu kukusiu hai au natuatua tu minsialin maza sia sinindangat kudakuda sia asangtan hai. Landu na maza tu dadu. Tu zakai, laubak a dau maza kagakuan hai makanididi tu kat masiala maza singkusia sausain sian dia iskaunia haninguan hai tu paun santin amin laubak a dau. Isain sia 新北市 tana bulai a sia pasnavanan hai kauni amin masaitara tu paun santi tu pasnavanan. Lang nitu asian tu kaunian tu haningu hai maza uvazan hai mahtu isia haningu tan ana masdang maskaingan hasia libus hasia dau hanu pasia dau mapuasu tuatua tu tas tu vaivi masivita. 前面的體感遊戲的感測器配合上學生，當學生在往前走路的時候，我們就可以看到這螢幕上呈現出來的是一個往前走的影像。當學生呢，如果向右。Laupaka daukay maza ka gakuan hai maqanididi tu ka bahlu, subahdaing ata sias hai mangsu ta, nakat iskusia sia dau hai nitu makuuni mas hai mangsu tan mahtuin iskusia. Isia 新北市烏來 sias pasnavanan tan hai, tastu painsanan na maza nitan na kaiunian at isan sia pasnavanan tan hai aizin amin na maupata dau sipasnanava. 因為在整個一個泰雅文化的保存，我們一直認為說，在泰雅族裡面，女生成年是要學會編織，那男生要學會狩獵。 可是，在整個社會的一個進步當中，狩獵文化，在真正的狩獵文化在現在社會裡面是可能是比較被禁止的。 那於是我們就在想說，怎麼樣讓學生能夠實際上去知道整個泰雅族這個傳統的文化，而又能夠讓學生除了了解之外，能夠讓他們實地去體驗。 Kagaku tu sia mas pasnavanan hai mabis ingadah ta dawai subahdaing ata sias itu kagaku a maza patasan nak sias nasipulun na sia dawat mahtu isa haningutan usaduan tu makua maza isain sia ulai tan na sias sahanupan na sia daw makua ngah tan na libus a sia dawat isain tan mapasnava mas itu mailan tangus habas tu sias kat sinpasnanava tu sias hahanupa ispala'ahu. 這個不一樣的地方就是這邊都是用很高，就是非常好的科技來用啊，就是很好的科技，就是讓我們使用不一樣的上課方式，就是像我們可以用平板點來點去，就是用手，就是我們就可以說不要用筆寫。 科普教室 bahlu tu sias itu kagaku tu ispasnanava tan hai nin masdang mas habas tu maza uvaz hai asa tu ka madadaila tu sias malanuhu. Laupaka dau hai kat mapasiai nunu na sia dawat mahtuin maupaca mapauvai mas hansiap palihansiap. Landu na maza tu dadu. Mai siming na sia 台東延平鄉紅葉 tu sias asang can hai miliskinakatan mas isan tan hai mahansiap tu di malkamalis 紅葉 saubang. Kamaza isain sia 紅葉國小 tan sias pasnavanan laupaka dau hai aizin na tan na kaibahluan na ispasnava masdang misia haningu laupaka dau andia iipun na maza thautian. Hai maza kaya masnanavas thauti tan bunun tu batu. Tuza-tuza itu bunun tuza maza uvaz tu mais maupaca tu sias maip mas iipun tan hai tua tu ka maslingais. Itu na sia mas 紅葉 pasnavanan tu uvaz, isain sia pasnavanan tan na sia dau mapasnavas andia iipun na thautian. Sain tan ni tu kaupas kat mahansiapan nan malkamalis yakiu, mahansiap maip mas iipun tan. 有時候無聊的時候會自己吹啊。我平常會把陶笛當成休閒娛樂。 Mais na sian litu Taitu tangkai, masnanavas saitan, kaunian 張松雄, masnavas uvaz tan tu na mapasikua mais maip thauti tan na sia dau. Tu pakai masnanavan tu, maza itu bunun tuza maza uvaz tan na smua tu kat mahansiap pislingkai maip. Mais masnavas uvaz tan dau hai ana masdang mas kataza mas smua tu masling tu islingi. 都自己自費用零用錢買這個高音笛的，也有20幾個人。他們就這個，就很方便，放口袋裡面就吹，晚上晚自習他們也在吹。 紅葉 kukung migaku tangkai maza uvazan, mahansiap mazima malkamalis yakiu, laupaka dau hai, masmua tu mazimin, mahansiap maip mas iipun tan hai, usaduan ta tu smua tu matataikilasaniani. Landu na maza tu dadu. Paliahna ta paliuni mas itu bunun tuza tu mamangan tu bunun. Tutua tu kat asaya hai unting mas kusbabai, 布農族的空軍飛行軍官, kaunian tu 洪瑞虎, hai masa isain sia masan tu buan, taigua saya pakanahtung, maza tas tu madengazan hai, masina sia asang, kau sain sia 楠梓 cia lus'an ami. Bai, mai saduan hai nau tu katalmain du, kaunian na sian tu 洪瑞虎, itu bunun tuza sian, mai uni sian mas unting kusbabai. Maupacan san mihitai, tasban mas macun tu hamisan. Inunting a sias kusbabai F-5E IDF F-16, alang ni tu minuni a sias itu AT-3 tu sias masnanava kusbabai tu bunun. Isain sia masan tu buan tan hai panganahtung ina sian taigu, hai mastan a sias tas tu madengazan, ming na sian 楠梓 cia sia dau, miuni saitan manaskal amin. 現在可能會短暫的休息，那未來還是會留在我原本的單位，就是空軍官校，繼續留下來當飛行老師。 Matkaya tas tu madengazanan, kahudas a sia dau, lus'an masaitan tu pakanahtung. Stan a maluspingaz hai tu batu mais kat itu uni kai mas unting mas kusbabai tu maluspingaz hai smua tu kat macipcip, smua tu kat miahdi kat uninang dau i pakanahtung a singkuzakuza. 飛官的軍人跟軍眷都很辛苦，因為要要有相當的擔憂。不過看他平安的，我們就放心了。 Tu pakaisian tu mais mauba'cai tu Taigu hai na silunghuangat na mais aizin na mata pakadan hai na muhnang musuhis kausainsia pasnavanan tan masnanava kus bahbai. Nau tu miliskin dau tu nakad masnava mas mailalangan tu sias uning kus bahbai tan. Landuna mata tu dadu. Masdang amin tu mai uni mas kucusinsia pangkanahtung hai musuhis pisu'utan. Alangin tu mata sias pisu'utan hai tastuvaivi kat paiksanan nakun 自然農法. Pun mapitun tu hamisain na sian, mai uni a sian mas kucusinsi likau cang. Mai siuvada sian isainsia kat munhuhuma tu asang tad'ia. Pangkanahtung ingkai min unis masnanava tu kucusinsi hai musuhis kausainsia nanakan tu asang a siadau pisu'utan tan. Alangin tu sitana mata sias sinsusuadan hai pakasainun dau sias kat paiksanan nakunai. Alangin tu maku uni a sias tu paun sinfai-hormon a siadau mas andia 真菌類 a siadau isainsia pisu'utanan tan hai maupincia nitu kaunis i vutah tan miliskin a sian tu piskaumana va mata maku unis iwan e. 最主要呢，就是抓地瓜的移向蟲，因為地瓜蟲害來講呢，移向蟲最嚴重，最嚴重。 如果它得到了，鑽進去這個地瓜裡面呢，整條地瓜都完蛋了，連做飼料，連做動物在吃的，它也不喜歡吃了。 Tahu kaya likau cangan tu tastuni mas suilinsang tan hangsia hai nau tu kat mas tan mas pisu'unis utan tan. Maku uni mas i vutah tan a siadau at mah tu maupacia tu nitu kaunas i vutah amin. Maku uni mas saitan tu iskudakuda hangsia mas muatu ka inisini samada sui. Masdang mas isadamus i vutah tan andia sinfai-hormon hangsia nakat mapitun vihan ima tu sui hangsia hai mah tu iskusia tu tastubuan mas muatu ka nitu mapinuma. 畢竟吼，咱佇咧莊跤遮田地遮吼，你欲叫農民啊去減用這个農藥，是較無可能的代誌。所以這个部分，校長啊，佮地方嘛，大家一直咧努力。但是他願意用他退休的生活啊，投入我們這個田地，然後用自然農法來繼續推行這一個健康的一個農特產。 Tau pakaisian amin tu lau pakadau mata sia isunhuhuma hai nau tu nakaminunin amin mas kat pisialun a siadau at tainsun mas asa tu kat tu paun kapais ananakavai. Hai miliskin tu hadang mata maupatan a mata sinsusuad hai ana mastan masial mas kakatu kunas iwan at nakad ukas babas. Landuna mata tu dadu. Pais ananakan 自然農法 hai kausain ta sian nan tu masivit mas imita tu Bunun tuda tu sikampandian. Aiza ma'ana ta siadau at aiza macicistuk, aiza masasatu, anian tu sias isnavan lau pakadau a isainsia pititian tan, mas matu talpatadun mapahusil a singkudakuda, na mapasadu nian mas inatan tu sias kat sinpasnava kaipandianan. Bunun tuda tu sias kaipandianan hangsia pihusbun mas tu paun tu kat paisnasain tan tu sias sanglav, masdang mas inganak sia dibus tan tu sanglav a siadau, sikakusung a siadau, kakalang a siadau, sausainsia tukluk tan hai ka inatan amin tu sinaipuk. 這個是我們山上養的雞，從生蛋到孵起來，從小養到大都是放去山雞，放山雞以後就殺來烤啊。 溪裡面的蝦，田裡面的甜椒，我們都一併把它食用，哈，那包括了我們信義鄉的番茄，哈，小米、鹹豬肉，全部都是在我們這一次菜單的設計的菜單裡面。 Asian tu sias kaipandianan hai, itu uni mas Bunun tuda habas tu sias kapandian. Nguat kaihnan aitan hangsia dau mapitvaivi hai smutu kat manambuh. Anian tu sias ispasnanava hangsia hai sia mas antansia lamungan tan tu sias kauni mas tantungan asa bahan a kakaununa. Tu pakai mata kukusiwan tu, mais nakauni mas masial tantungan hangsia asa tu kauni mas kakaunan tan. Miliskin tu kanasainan sia itu Bunun tuda tu sia mas masihabas tu iskakaun tan hangsiat, mata Bunun a mata tantungu hai na ansuman na pandikut. 有些搭配的話是我們平常沒有吃過的，那感覺吃起來蠻爽口的，還不錯。 有沒有原住民的味道？ 有，非常有原味。 才發現說，原來我們原住民的什麼東西做法、煮法都是改變的時候味道不一樣，對。 更好吃嗎？ 很好吃。 我說希望要透過這樣的，也有經過，像主廚、大飯店主廚來這裡做食物的訓練跟教學，讓我們各民宿業者或是餐飲業者都能夠在從中取到比較精華、精緻的這樣一個料理，又符合我們在地特色這樣的一個精神。 Aip cin a maza maipasnavan a aiza tu mapusan vihai ima maza bunun a min'amu. Isaintan hai taudanin masnau tu kaisinganan tu sias kalkapandiantan. Sinavanan nian tu namapiskuan a pandian a siadau at namasial saduan a siadau ni tu kaupas maiskat pandian hai punsainun sias alnuhuantan at min'uni maskas satatasan. Maza sias kaipandianan hai makua maza sias maskas kainanbuhan a siadau. Hai maza kaisin pasnavan nian. Uhayapan nian tu namapasikua kanasainan sia itu takisdada tu sias maisihabas tu pandiantan a siadau at nakauni mas tu paun kaitustadavian tu sias kinaunan hai. Landuna maza tu dadu. Ais maisaduan hai a namasdang mas taian su mas pitu umtan, 希望能夠促進今天早餐的食慾哈。 Sinanghuang tu miav tas malanawin hai naidang a bahlua saduan ais patakuta, 休息一下。 Sasanang ku timai tafnic. Na kaunazaun a vaqi vai, yau ti lazan tas tangin a kvalan. Miqit izaw a kvalan tu haptu ni ausiq azaw a nangan si. Anu tumaqsimu taqanu taqsan si. Naqsinumi si. Sazikat a kvalanan. Hai asikazaw a kamamayan. Marmasimu zani zantiana. Za suna zana damuta, zana vaqita. Kau kamuhvu za vaqi, bai tamasang tu zau. Uya ti zau a tazusana. Kau maniau tazusana tangi tumaita, tumaita wawaita. Wanai, zakati matamnic. Hai, tau nasainin laupak a dusa tu paun makazava maza tus'an hai maismaupa ca tu matungtung mas maiduduk tanat indanumu na paun ca maidudukan hud hai a namasdang mas cinnaminami cinanghat cinbahis makua siadau sivita. Dudukan hai nautu maisihabas imida tu iskusisiasan iskapandian. Mais isain sia laupak a dau tu sias takisdada hai supai na pis'unis duduk tana sia dau ispabalif. Supai daingat kai mana daingat atu patu mais laupang mintalukai tu sia mas duduk tan hai kamais kai ispan adup mas hasilatan hai mahtuin ispandia mas haising mas mautu masial. Kamada isain sia kalingku 崇光部落 taluku a maza bununan hai tu bakai nian tu maza dudukan mahtu mais kat paun cia siadau a kat indanumun hai nina damus kambu a siadau at mahtu mais sinilibat tu malus pingat kunias mai unis duduk tana siadau istal isu hai mas mautu masial dau mas maupa ca tu panpiahul mahtu maka unis duduk tan dau mapandadu amin. 打生薑，打碎，它的汁，老薑汁跟米酒混在一起，給你，這都米酒的，哇。 哎，熱熱的感覺哦。哦，真的有一點好。對，有點好了。 揉好了以後，稍微輕輕推一下。哦。好，晚上再揉一次，包準你明天稍微好一點。 Mingna sainin kai sia mas hanan tasa tu buan tu sia mas makazavan tu hamisan tan hai supai na bunun a mazimas kat indanumun kai a maza maidudukan a siadau tu mais hudan dau hai cinanghat. Tu pakai a malkauni mas iu ismutan a mapaiu a bununan tu tuza tu maza andia dudukan mais paun ca tu indanumun at hudan hai a namasdang mas mapicinghat pa mas haidangtan. Mas muatu manamas tu paun mapacinanghat ta. 生薑呢，它性味是辛溫，辛可以發散，可以散寒，所以它可以增加你的那個皮膚表面的血液流量這樣子。所以血液流量變好的話，自然你的身體就覺得比較溫暖。 所以再來就是按照這個理論來講的話，如果你的患處有點筋骨扭傷的話，如果你去塗生薑汁的話，也會局部有效，但是前提是說，如果他現在不能再炎症。 Tu pakai hasian tu maza dudukan mais isain sia itu taulutan tu maisihabas tu sias iu ismutan hai nautu iu hasian. Nautu mapisial mas lutbu amin. Mais maupa cia tu nitu masial asa bahan hai masial amin makauni masaitan. Laupak a dau tau nasainin sia makazavan tu hamisan na mapasikua kai makauni mas duduk tan maupa cia kapandian hai ka imitin hasian tu sias kahansiapan kasayuan. Landun maza tu dadu. Dan tu maiaupa sia Lamongan cia masa kanahtungan a atal a 日月雙橋 a hang sia hai matu dia sias pakasiuhanan dia tatapa 哈比蘭隧道 an hai ninlahaiban. Kama takasain cia bunun hai masivi tu asian tu tatapa tu 哈比蘭隧道 hai a namasdang mas mahunduh masialang. Ngat supai hai na bunun a isaintan panlunghu masivit mapacidadanum hai Munapavan a nias iniskinan tu, au namasial maiskaz mahtu isainsia tataba tu paqasiuhan taan, kauni mas babalivan taan hai, au naminia au ni masivita. Laupang kanahtungan mahtu lahaiban tu sias atal 日月雙橋 hai Laubakadaw sainta na maza sias lahaiban. Ungat maza antan sisilan dia pakasiuhan a 哈比蘭隧道 han hangsia minunin mas supah daingaz a bunun a mazi masaintan mas hailang masivit. Minsupah ha maza bunun hai, maza mataiklas a bunun isaintan kauni mas babalivan. 它的優勢首先是它會經過東埔，就是一個東埔一個觀光區景點，然後再就是這次88風災之後重建的日月橋，它是一個很壯觀的一個景點，然後在這邊這個市集如果可以成立的話，然後很容易就可以觀看這邊的日月橋， 對，這是它的優勢，而且又在東埔的路上，而且這裡又寬廣。 到最後的話，要是有很成功的話，那當然是最好啊，對我們原住民的那個來源，幫助我們的生活的那個品質提高。 Lahaiban ningkaian dia maza atal an hai asian tu pakasiuhan hai nini iskusia. Hai maza takasaintan a bunun hai tuba tu maisaduan asian tu pakasiuhan hai masialang mahunduh. Hai miliskin tu hadang isaintan kauni mas babalivan taan. Paliunis mabata dau hai maza guciu hai tuba tu masialang siadau kat napimantukun ang masivit tu asian tu pakasiuhan hai au mahunduh au niat naispaliunin a siadau. 目前為止，那個哈比蘭隧道，它原來的道路的產權，現在還沒有移撥到我們公所。如果等移撥給公所之後呢，我們有這樣的一個規劃，但是我們一定要先把它那個明隧道上方的土石哈，一定要先把它清除，清除，我們再請那個結構技師來認定那個無安全的顧慮之後，我想那個地方就以後就給它開發成為一個市集。 Tu pakaya maza guciuan tu Laubakadaw, kulukiukuang a maza taini uni masaitan at naasa tu isunung mapusainsia gugusiutan at namahtuin iliskinun tu napasikuna siadau sikudakuda, kaz nalakua mahtu paun tadau Laubakadaw niang hayapun, landun a maza tu dadu. Kausain ta saindu masivit tu antan sain ca hangsia hai masmuap macicisha cikta sa maza dingki kaai ka madumdum miansan maiskaz tastuhanian ka uka dingki minsuma. Hai Laubakadaw, maza sain ca maza sias kauni mas lusuk, aiza tuba tu lacik. Sias antan sia kaunian 坦米爾納德邦 taan hangsia musuh isin kauni mas lusuk masia haningu Laubakadaw saduan taan. Alang nitu, ana tuba tu katastuhanian tastu sanavan a maza sin kauni mas lusuk lacik tadau hai, nau tu kapasi aminun mabali kaudita sivit. Ingadah sia piatubuan tangkai, maza tastu indu taan hai ais kaz cisha ciktas isukas dingki. Hai maza antan sia 坦米爾納德邦, Tamil Nadu taan a sias Taimil maza takisdata bunun hai kahnin kauni mas lacik a maza naispisisingalan. Sir, முதல் நாங்கள் ஒரு 30 வருஷமா இந்த பிஸ்னஸ் பண்ணிட்டு இருக்கிறோம். ஃபஸ்ட்டு பார்த்தீங்கன்னா, எங்களுக்கு ரெக்குயர்மெண்ட் பார்த்தீங்கன்னா, மந்த்லிக்கு ஒரு 5000, 10,000 பீசஸ் இருந்தது. இப்போ அட் ப்ரெசன்ட் பார்த்தீங்கன்னா, லாஸ்ட்டு மந்த்தெல்லாம் பார்த்தீங்கன்னா, ஒரு 2 மந்த்ஸ் பிஃபோரெல்லாம் ஒரு மந்த்லி ஒரு 20,000, 30,000, 50,000 தான் இருந்தது. இப்போ வந்து எங்களுக்கு ரெக்குயர்மெண்ட் வந்து ப்ரொடக்ஷன் பார்த்தீங்கன்னா, எங்களுக்கு டெய்லி ஒரு 1 லேக் ஆனாலும் எங்களுக்கு ரெக்குயர்மெண்ட் வந்து 5 லேக் கேண்டில்ஸ் வேண்டியது இருக்குது. இப்போ அதுக்கு என்ன காரணம் அப்படின்னா, இந்த மாதிரி பவர் கட்டு, high power cut, சரிங்களா? இதில் எங்களுக்கு என்ன ப்ராப்ளம் ஆகுதுன்னா, பார்ட்டிஸ்க்கு வந்து நாங்கள் வந்து ஃபுல்ஃபில் பண்ண முடியறதில்ல அவங்க. Maza kudakuda kai tu total patadun la biansa navan a siadau kudakuda, isain sia kudakudan taan hai nau tu kamakauni mas lacik taan mapacinsinghat. Candle கம்பெனியில் நான் 8 வருஷமா ஒர்க் பண்ணிட்டு இருக்கேன். First power cut இல்லாத பொழுது 3 ஹவர், 4 ஹவர் ஒர்க் இருந்துச்சு. இப்போ பவர் கட் இருக்கிறனால ஜாஸ்தி ஒர்க் பண்ணிட்டு இருக்கிறோம். ஒரு நாளைக்கு சுமார் முதல்ல எவ்வளோ கேண்டில் உற்பத்தி பண்ணுவீங்க, இப்போ எவ்வளோ பண்ணுறீங்க? முதல்ல வந்து ஒரு நாளைக்கு வந்து கிட்டத்தட்ட கம்மியாக தான் ஒர்க் பண்ணிட்டு இருந்தோம். இப்போ வந்து ஜாஸ்தி பவர் கட் இருக்கிறனால ஜாஸ்தி ஒர்க் பண்ணிட்டு இருக்கிறோம். Ai tu painsanan taan tu sias pitutubuan tu pangkanahtung hai maza sia indu taan hai mupusan, maupa cia tu ka cisha kai ciktas a maza dingki a, atu nahang siai maltau maza sias kadingki a maza kuban hai maupa cia tu kacak isulunghuin amin. Tastuni mas nai taan hai mapavada ka isukas dingki ka madumdum, sausain sia sadan tu sias isudadan kuba tu kudakuda hai, maupa tadau hai na aiza tu num tu uku a maza bunun tu dip ka isdumdum isukas dingki ais. Landun maza tu dadu. 老闆 ka dahai supa ha bunun na mazima hud masadak hudan na kaunan tu kafe a kat maza antansia 南美洲 ta nan maza 秘魯 hai saica hangsia tuatua tu mastan masinastu cina sias pispis uni sani tu kafe tan. 老闆 ka dau masivi ta mas 秘魯 tan tu makua maza inatana sinhuhuma mas andi tu kafe tan. Maza sia haniw 老闆 ka dau saduan ta vahlasan hai antansia na saisia 秘魯. Hai maza inatana huma pisunias andia kekean hai antasipal tan. Maisnamun huma hai asa tu katununi sa dia maza tungkazingkingan na. Antansia ta na sinsusuaza bainu kaunian 可可豆 hai iskau na sain kaisian dia maza mumua 合作社. 1964 tu sias painsanan minaiza sian tu sias mumu tu 合作社. Hai 老闆 ka dau na aizin tu ima tu mas'an na sian tu sias bunun na sian tan minamu amin. Aiza pisuni mas kafe, aiza pisuni mas keke. Hai maza sias minhuhuma bunun hai tu paun taini uni amin mas mumu tan tu sias kaunian tu 股東. Mahtu amin aiza maza sinpahalinga. Asian tu mumu tu 合作社 hai nau tu taidangaz naitan tu sias isunhuhuma siadau, alang nitu aiza maza kuba siadau, anakat minuni maskat maisinasia masuat ca sau sainsia kaunis ispabalitan. Supa hai na sain ta na sias kat mindangaz naitan kuzakuza. Masa isia 2003 tu sias pahamisan, asian tu sias mumu hangsia hai mahtuin tu paun kat mapabalif sia natatan hangsia minunin maskat madaing tu pabalivan. Ahora, ¿a cuánto costo? El costo ha mejorado. ¿Para qué? Porque ya la cooperativa Naranjillo ha buscado mercados internacionales, entonces el precio ha mejorado. Right now, with the cooperative, with the fair trade, the farmers have opportunity for sell directly for customers. Habas maupaca munhuhuma hai tu paun tu kat itu mailan tangus tu iskuzakuza siadau at ana masdang masnanan tu masial uaizan. 老闆 ka dau isainsia 秘魯 tan hai minunin mas saica maza masial hangsia sinkuzakuza tu nui maza munhuhuma maza bunun anan hai mahtuin miliskin tu na mapasikua maza sinunhuma siadau hai maza sia 秘魯 tan maza tu paun nitu kunias iwa maza isusuad hai usaduan tan tu smua tu kat cinhuzaun masial a sinkuzakuza. Nowadays, Peru exports more or less 200 million US dollar of organic coffee. And this result, this best practice in the coffee sector, has encouraged producers of other crops. So nowadays, Peru is also on the top of the production of organic banana. 老闆 ka dau maza sinaduan tasu tu tavasiu-tavasiu a maza andia kekean mas kafe andia bainuan hangsia hai usaduan ta tu maza takaisia 秘魯 ta na sias munhuhuma bununan hai makuni mas inatan tu kakaskasan na siadau mapasadu mas nastutan tahu tu ana tuba tu munhuhuma ta bunun hai mahtu amin uaizan. Landun maza tu dazu. Pangkanahtung a maza mita sinpatahuan hai na tadakatan mas habas iningadahan sia limpan tu sia singkahudas limpan ceke matu manaskal mapasadu katan saikin hai langdun amun tu mapasadu uninang. Ingkasia masantubuan hai maza umum maris bunun patahun mas bahlu tu saiduan hai. Na mapasadu kaimin mas inisainan sia asang tu inhumisan saiduan paisnavanan. Isi tu kincingcing la sinbung, ca piniliq tu sidalep cami tina kacaisian. Ata sipacunan, ta sitaucikran tu icu a piqadav ata sinbung. Ula tina kumlang tu kumudakuda nga citai a siakai tucu. Sinbung nu kui gbian kani hiya ga musasdai talabun ni ta yon kui itaitawang yon kui seji. Kezai ni ga yon ku knhan kani. Ru musasi mu israsun ni ta yo kuaran ku cinmuanan, pinjian kuaran ku cinmuanan kani uji. 嘎嘎問，你喜不喜歡跳舞？ 不要考聯考，我要跳舞啊！ 我求求你，你給法魯一次機會，讓他留在台北。 他哦，迷失了。 不要怕，跳就對了。 跳。 沒有打到。 你忘本吶！ 哥哥，我問你哦，你為什麼喜歡跳舞？ 因為跳舞讓我覺得很開心。 不敢說，不能談，不敢碰。 Oh my God, you're killing me. 恐懼、羞怯、不願面對的禁忌話題，這次將徹底解放，無所遁形。 2012世界公視大展精選，解放禁忌，台中、台北、高雄震撼登場，詳情請上公視官網。 靜宜大學教授鄭榮洲躺在病床上，除了眼睛，全身都沒有辦法活動。 他是罹患了運動神經元疾病，肌肉萎縮無力，也就是俗稱的漸凍人。但是鄭榮洲透過注音板，一個字一個字擠眉弄眼，慢慢地拼湊出句子，居然已經寫了好幾本書。 他有一首詩，最後幾句是這樣寫著： 媽媽咪呀淚汪汪，氣若游絲苟延喘，度日如年釘病床，兩眼直瞪天花板，咬緊牙關不投降。 尤其是最後這一句，咬緊牙關不投降。最近常常看到他傳來的他的那個錦和雜記，每次看到想到這一句話，想到他寫的那些敘述的，他那種不投降的精神，很令我們感佩。 這一台綽號阿春的眼控電腦發音儀器，讓鄭榮洲的寫作速度快了許多，還可以用來發簡訊，讓他方便很多。 這是好朋友集資送給鄭榮洲的禮物，讓他很感動。 第一次發出簡訊的時候，我們真的很高興，那眼淚都快掉出來。那很難的，你們剛有看到哦，他那個要去對焦距，然後要去操作那個。 製作小組採訪的問題，鄭榮洲花了一個禮拜，用阿春一個字一個字打出來，先存入電腦，再放出來，回答我們的提問。 擔心不擔心未來的日子？ 關於我這種慢性死亡的不治之症，到目前為止尚無特效藥或任何療法，所以我早就置之死地而後生，沒把心思浪費在治療上頭，因為那是不可能的任務。 C，B。 謝，M，I， 你。 多包涵，多謝你。 鄭老師他應該是從他的信仰中去找到他一個生存下去的一個最大的勇氣。他也覺得說，這一切應該是天主的安排，讓他可能要去做一些比較更有意義的事情。 寫作是天主讓我繼續活著的理由，若不寫我就有過了。藉著寫作顯示我存在的意義，發揮我的剩餘價值。至於生死問題，我早就將大權交給天主。 他的太太對他的愛，他的兩個寶貝女兒對他的貼心的那種照顧，還有所有他周邊的這些朋友無盡跟無私的愛，讓他整個人完全改變。 所以後來他的整個行為開始完全脫胎換骨，在他身上等於我們看到了一個生活的典範。他活出了他的生命。 女兒倩文說：「這幾年爸爸變年輕了。」 坦然接受這件事情，然後也對一些一般世俗的事情比較容易放得下的話，當然就會變年輕啊，然後也比較常笑啊，脾氣也會比較好。 朋友支持，家人給愛，在寫作天地裡任翱翔的鄭榮洲，已經不再是被釘在床上的教授。 人生難得無憾，貴能不悔，無愧於天地。 Izua Puitas mapucunugaen, sicevungaen ci Vuvi Ivi. Hipaling timaziu a tamqitaqit. Nanitun sa maya tu a Pinaiwanan, mavansia ca'ilangan sa maya tu timaziu. Nu sumakiukai timaziu nu ica pupalisian, ya lalang sa mai ti Vuvi Ivi, ya nana pavala maumat. Palma timaziu angata, mavanai cua sinivain nua sinivalitan. Masaluan Cianumun. 還是要戴安全帽哦。